Kardom, don marli. Pini Karbi Anglong arat aphan neli kapachini ponji pu alamthe abangke APHLC, Congress latum alliance dolo, lake INDIA Alliance pusi latum amen irponlo. Lasi Assam along tame opposition party kedo-an chelangpet pensi BJP aphan parem nangji pu latum mathalo, mate akemang dolo. Lasi Karbi Anglong tame APHLC pen Congress alliance dolo, lasi INDIA Alliance dolo. Lake Diphu along tame APHLC Congress chelangsi dak tame INDIA Alliance candidate abang arjapdunlo, lake J I Kathar arjapdunlo. Lapen Amri LAC along tame Bikram Hanse hadak arjapdunlo INDIA Alliance a-candidate pen. Lapen Bokajan along tame INDIA Alliance, dak tame APHLC Congress chelangsi INDIA Alliance a-candidate abang Roton Engti akehai abang arjapdunlo. Lapen Howraghat mate Howraghat along abangke APHLC ta do, lapen Congress tame dak abangke thurdunlo. Lasi APHLC tame Sarkir Rongphar dolo, lapen Congress asong pen tame Sanjeev Teron dak tame arjapdunlo MLA kilik along. Lasi labangso aputhak penang an Karbi Anglong arat atum kemanghu dam do. APHLC atum ke Congress aphan chojordet lapen tangka tame chovandet pu labangso alam penang an kaningje atum do, lapen social media along tame laso alam abang penang an chethanglo. Lasi pini neli Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung alamthe abangke alliance pulote lake kacherap. Komane ajirpo jongsi kopine asai thetan do pute, tangka poisa cherap tha pulote nangcherapdundetpo, pachundetpo. Lason thakthaksi non APHLC lapen Congress atum tame INDIA Alliance alongsi dokoklo. Lasi ladaksi pajirpodunlo. Congress lapen APHLC atum ke alliance dolo Karbi Anglong. Latum tame jirpolo. Lasi tangka poisa tame latum kadurelo. Lasi nangcherapdun tha pu latum kachiningridun atengsi asap o ke tangka abang chohanglo, lapen kachohang ateng pen longlo. Lasi APHLC atum tame dak itum Karbi Anglong, West Karbi Anglong pangrumpet pen long thom abangke INDIA Alliance ti thurdunlo, mate INDIA Alliance pensi arjapdunlo. APHLC Congress pu chiputhai avelo. Lasi APHLC kekroi atum tame Congress aphan vote pipo Bokajan along ke. Lapen Diphu along tame APHLC lapen Congress kekroi atum tame J I Kathar mate APHLC aphansi vote pipo. Lapen Amri along tame lasonlo, APHLC Congress pu chiputhai avelo. Hadak tame alliance dolo. Ning isipet pensi Bikram Hanse akehai aphan mate K C Arjan aphansi vote pipo. Lason thakthaksi latum pajirpo rapetsi BJP aphan parem nangji, mate Assam along pen out nangpo, Assam along pen phlung nangpo pu laso kemang do. Lasi latum pajirpolo, lasi tangka tame APHLC atum abangke kadure asonlo. Lasi latum election tame batai phli pho pathudun-etlo. Mate nonke poisa kadurelo leader atum along ta. Lasi latum kachohang ateng pen tangka abangke chohanglo lapen long ta longlo bon pusi neli kamatha dam. Kachohang ateng pen atangka abangke longlo tahai pu. Lasi election tame latum arjapdun thekserlo. Lapen Amri, Diphu lapen Bokajan along ke kehai angring do. Lapen rat atum kathanjo ateng pulote Diphu lapen Amri along ke hai-etlo pusi rat atum aning kematha do. Lapen neli tame lasonsi kemathalo. Hai-etlo pusi neli ahin pen tame mathalo. Sitame ko-an tong ahok hine, ahok hine, labangke ilitum klardak alam longlelang. Lasi klardak a-result mate angthek kelongji ke nangkeleji 4 May arnisi ilitum angthek mate result abang long pamepo. Lasi neli pini nanglitum aphan lapen Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung alamthe abangke tangka kachovan pu alamthe abang. Lasi APHLC atum tame khei longri aphan chinghonduk pusi neli ahin pen matha damlo. Puvoiphit tame nonke latum along tangka poisa kadure thektik asonlo. Lapen latum batai phli pho election tame chelandun-etlo. Lasi leader atum along ta tangka poisa kavelo. Lapen te INDIA Alliance atum alongsi latum abangke pajirpodundetlo. Amatsi BJP aphan parem nangji pu latum tame kemang do. Lapen non Assam along tame 15 party opposition atum tame chelangdunlo. Lasi itum Karbi Anglong ke APHLC pen Congress si lake pajirpolo. Amatsi latum tame tangka abang ke nangrap tha pu kachohang abang ajakong dokoklo, lapen ko-an tong atangka abang ke kepine labang ke chinidetlo. Sitame tangka abang ke latum kachovan kali lapen kachoyor kali pusi neli tame mathalo. Lasi alliance pulote lake isi jirpolo. Lasi kopi asai ma keklemji, neli kopine asai keklem thetan do pulote ne jirpolo, nephan tangka nangcherap tha pulo tangte nephan ne jirpo tame aning kangsam pen nangrapdunlo pulote neli tame kopine asai keklemji thetan do pulote pachun thekpo. Lapuson thakthak si non APHLC lapen Congress atum tame pajirpolo, lapen India Alliance atum along lapen te Congress atum along tame latum kachohang ajakong dokoklo, pajirpo det amatsi. Lapen te latum kemang tame itum Congress pen APHLC pajirpo nang pu Karbi Anglong abang ke lasonsi mathalo, lapen te BJP aphan parem nangpo. Laso matha pamesi latum tame poisa mo tangka abang kachohang det tahaipo. Lasi akhei ok kali, puvoiphit tame Karbi Anglong arat atum abang penang atum abang ke kachoyor det taho, lapen tangka chovan det taho, laso alamthe abang penang kahuri sai do, laso aphuthak si neli pini Karbi Anglong arat aphan lapen nanglitum aphan klardak alam nangvanpilo. East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Karbi arat atum abang tangka chovan det, latum ke choyor det pu. Laso aphuthak si neli pini Karbi Anglong arat aphan paklar ponlo. Lasi tangka abang ke latum kacho-en kali lapen kachoyor kali, labang ke alliance mate jirpo, la pajirpo rapet si BJP aphan parem nangji, Assam along pen ta parem nangji, lapen Karbi Anglong pen tame BJP aphan parem nangji pu laso kemang do. Laso aphuthak si latum tangka abang ke kacherap seroi. Lasi alliance pu tame latum dolo, lake amen ta India Alliance pulo. Lasi Karbi Anglong ke APHLC pen Congress si pajirpolo, mate alliance dolo. Lasi pini neli nanglitum aphan than paklar pon alamthe abang ke lapon avelo. Lasi pini video kangtonlo, mo arni kaprek kangkustong thunang, dome thakme, kardom.